Parabéns a você. Joyeux anniversaire de la part de toute l'équipe de Pause Musique pour Cabocite pour sa dixième année d'existence. Yo C'était Joyeux Karina, anniversaire, Misa Cabocite. et Eddie Mafia. alias la personnalité de l'année élue sur Cabocite. Votez pour moi pour 2011, 2012, 2013, Non, 2014. qui t'a dit, Pour qui nous. t'a dit que tu seras nominé Ah Ouais, c'est vrai. Kabouman, si tu me, tu me vois et que tu m'écoutes, nomine-moi s'il te plaît. Et en attendant, vous pouvez nous écouter tous les samedis sur Radio Alpha 98.6 de 13h à 15h ou bien Ou bien quoi Sur euh, l'application Live Radio ou bien sur le Ou bien sur le site de Radio Alpha. www.radioalpha.net et le canal 179 sur Canal Canal Sat. Sat. Je suis un À bon élève, hein. bientôt Et la famille DJ Diello, c'est pour t'annoncer le birthday, les 10 ans du site Cabocite, sur toute l'actualité de la musique capverdienne, surtout Cap-Vert. Là, je suis là, je fais l'annonce, c'est les 10 ans, on fête les 10 ans du site Cabocite. DJ Biello, big up à toi-même, Caboman, fondateur de ce site. Et si tu veux des infos, l'actualité sur tout le milieu capverdien, ça se passe dans le site Cabocite. Brrr. Et yo la famille DJ Wilson, juste pour faire une vidéo pour souhaiter un joyeux anniversaire à Kabossi. Eh, ils ont le mérite, franchement, encore un joyeux anniversaire. One love! Salut, c'est Marisa. Je voudrais souhaiter un joyeux anniversaire à cabocite.com, 10 ans déjà. En tout cas, je vous souhaite encore une longue, longue vie et je vous dis à bientôt et bonne continuation. Coucou, c'est Luma Yasmine, Miss Global Cap-Vert 2011 et deuxième dauphine pour Miss Global International 2011 en Jamaïque et Miss International Carnival Queen à Curaçao 2012. Je souhaite à Cabocite un joyeux anniversaire. What's going on, y'all? It's the international player Cadillac Jack. What's going on? What's going on? It's your boy P Lo, Jamaicano Cavidiano. yes. We're here, France. You know what I mean? Bahi. Bahi. We just want to give a shout out to CaboSite.com, 10 year anniversary. Yes, 10 the years. number one site, number one site to get your Cabo videos, man. They got all everything you need. Everything Check it out. You need. Check it out. Yeah, check out your love. Boom. Aproveitar para esse pequeno vídeo para desejar um bom aniversário para cabocite.com e obrigado por tudo que vos fazer para Cabo-Verdiano ir a Paris. Vos saber, Deus eu tenho que fazer seu clic-clac cabocite.com. Parabéns, joyeux anniversaire, happy birthday, Jay Kilgan. Mwah. Olá, boys, Sombrio Boys in the studio right now. Boy, nós temos um shout out vídeo para Cabo Man. Cabo! Completa 10 anos nesse site, boy. Quero um big shout out para o que sempre continua a representar hip hop crioula, apoia nós, boy. Nós que quisemos MC, boy, eh? Hot Criolas in the building, man. Saber. Hey, joyeux anniversaire cabo-site.com 10 ans déjà que le poteau Caboman il soutient le mouvement capverdien 10 ans déjà que nous on le soutient, que vous vous le soutenez parce qu'on se soutient les uns les autres. C'est Black Shaiko, I love Cap Vert, Parabéj, cabo-site.com. Bah. Yo, c'est Elisio, original du Cabo Verde. Et ouais, un spécial dédicace parabéns, happy birthday à cabocite.com. Caboman, ça fait 10 ans déjà. Et ouais, si t'es là, c'est pas pour rien. Dans la vie, il y a ceux qui parlent et ceux qui avancent. Nous, on a choisi notre camp. Happy birthday, cabocite.com. Meu nome, Cabo Mano. Vou dizer um obrigado para toda gente, para todo minha Cabo Povo, toda gente que visitar minha website no mundo inteiro, na América, Brasil, Europa, África, Cabo Verde. Vou estar a continuar meu trabalho de promoção de artista, vídeo, promoção de tudo que é festa do mundo. Agora, os outros sabem, cabosite.com tem 10 anos. 10 anos de trabalho só para os outros. E tudo é de graça. Você pode contactar-me na cabocite.gmail.com para tudo promoção. Vou dar um força especial para dois websites, dois websites crioulos também. Tem praiacapital.com, baseado na América, e aquele outro, baseado no Paris, oscarlecite.com. Então, força! Então, nós vamos continuar a visitar minha website na Cabo Radio, Cabo Hip Hop Radio. E obrigado, cabocid.com.